pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kababayan niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Yato ko niya pong aldaw, 9 Martes. Petsa 15 na po sa bulan kan Oktubre 2024. Ito ang pinakamasayang araw ng mga misis. Kaya mga mister, uwi agad. Huwag nang tumambay pa sa kung saang kanto para hindi mabawasan ang intriga. Kailanman Ako pa sa lingkod, Mardela dahil iba salit sana, pero tiyan. Payday is today. And siyempre naman sa mga kababayan po niya ito, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Laro technical, katuwang na po niyan si June Napolis. Mandangyaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Production Assistant Center, Shara May Liron. Newsroom, yan po dyan, katuwang tang Papa Mars Angels, sina Angel Mustaza, Jenny Macho Baleran, at saka si MJ Jaresco. Sa luwas, siyempre, ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa Banuan, mapukawan mga turog sa pansitan. Yan dyan sa 3rd District ng Sambuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa 2nd District, sa Kapitolyo Provincial, yan po dyan si Partner Al Armario. Kantang duman sa 1st District, sa Tabaco, asin sa iba pang parte po dyan na mga Banuan, Pading Jomar Bien. Dyan sa Daraga area, katuwang ta dyan siyempre si Joshua James Bino. Mandang yaon man sa City Hall, asin sa ibang opisina dyan sa Old Albay District, si Karen Ala. Mobile, ang story pong piloto dyan, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kapos, minapaabot mga kabayan ng magagawang pag-morning. Minasalula na sana okay ka mo. Sa mga nasa banig ng karamdaman, sana po makabango na kita asin, makabelta na sa suya pong oral daw ng mga aktibidad. Alabaw ng pilakan akap. Maraming umaakap talaga. Alright, mga tugang, rangkadaan na pa mga istorya. Ready na si Partner Al Armario. Kapag mga istorya, nairas niya ali po dyan sa iya pong area of responsibility. Ngunyan pong aldaw. Partner Al, good morning. Please come in. Thank you so much, partner. Edukasyon pa talaga ang kaipuhan kaniba para masabutan kung ano ang importansya sa pagtatanom ng mga bakawan sa mga gilid kan kadagatan. Ako, inarali na? So rin, So, bakawan? iyo ba ganun ba? Ginibo ng resort? Inururing siba ginibong resort. Ayan. Pero araw mo, kung may mga maraot na panahon, naramduman nilang importansya kang bakawan.
Tama, partner. Tao digdingon yan sa Puliki Bay. Ini bagang Puliki Bay digdi sa southern part kan Legazpi. Kung saan mahibog naman digdi ang mga bakawan. Nagimatang ko kang panahon pa, digdi kami na garlangoy-langoy pag taob. Tapos ini mga bakawan na ni nagkaparahibog pa sige padigdian patanom minsan kan gobyerno latest nga ni kan sarong semana sa mga taga-simbahan Katoliko man sina Father Kevin nagtaranom digdi and may feedback o garing kita ngunyan na partner hali sa ibang residente digdi na pigrarapas kan iba sa mga tinanom. Ano nga na? Pigrapas. Pigrarapas, pigagabot ka ni ba? Pag low tide baga, siyempre luwas so mga itinanom. Pag-iagian kan ibang parasira o mga nagkakararigo sa dagat, iyan, pipirwisyo, gigarabot, girapas, dahil maninda na intindihan na ini importanteng maray kaya nga ni pigkataranom ini. Yun ni an nakakapaibog nga ni kan mga yun nga ning bakawan na magayunon pagilingon yun ni an nakakataonin protection partner sa mga pagrasay kan daga dangan nagigi talaga ining istaran nin mga sira lalo pag high tide baga. Ang panahon, naramdaman ko nagbabandit kami sa matog doon ka sa bakawan, mabandit ka bigapon mga itong parangan. Masiraon baga sa irarom kayan, dangan nagiging istaram pa inin mga hanit, kasag, dangan may mga shell baga, kung ano-ano pang mga nag-i-respect sa irarom kan bakawan. Kaya importanteng maray ini na nagiging istaran talaga nin sira lalo pag high tide. Kaya lang, yun nga ang problema, partner, dahil man sa kakulang ipagayod nin edukasyon, kan nagkakapira, pigpipirwisyo, ining pigataranom na bakawan na pigespersos man nga ni kan gobyerno, asin kan ibang grupo na maghibog, digdi sa gilid ka sa tuyang mga kadagatan. So, partner, yan pa ang informasyon na digdi sa Southern Part ng Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Raul. So, yan po tabi siguro dapat talagang ipasabot yan. Pero naman sa nabanggit ni partner Al, mga tugang, it has proven and tested na ang bakawan, mga tugang, dakulao na bagay para po makaprotehir sa storm surge. Tapi pasa ka ng ukol. Iyan ang minatrinsera. Kung nailing po nito dyan sa may party kang Prieto Diaz, asin dyan po sa may party kang hining gubat sa Sorsogon, mga maibugo na po ang mga bakawan dyan and they were even given an award dahil lang po sa esfuerzos, particular sa puerta dyan po sa may Prieto Diaz na dati siyam sa ng barangay yan, ngunyang garo nasa 19 na o sobra pa na may mga tanom ng bakawan sa paragilid po kan sa indang mga kadagatan. So, yan ang saro na challenge man na sana duman sa mga magiribo kitinampo diyan sa mga nagigiribo ng boulevard kung may existidong bakawan dyan, likayi. Likayi. Kapera dyan sa, sabi nga ni Kayan, pang trinsera sa mga darakulang ukol. Iyo man yan sa nagkuportihir para su daga. Nayaon dyan sa may daragsaan, day magpara rasay. Day pagdaraong kan ukol pag minabalik na. Yan. Iyo po yan ang minatrinsera. And then siyempre natural, mga tugang, iyan na pig-apod niya to, mga pagbabalik ang kabuhayan. So pag buwelta kan mga marine life na nabubuhay sa ilalim kang bakawanan. Nasabi nga ni diyan mga tugang sa Sorsogon, sa Prieto Diaz, nagbalik na so mga shell na nagdudukot diyan sa
sa Bakawan, nagbaralik na mga tugang sumanga hanit, sumanga kasag, buda sumanga sira, kasarabi ang mga buyod. So may additional lang hanap buhay sinda. E napera kayan, mga tugang, nagiging parte naman ng turismo. Yung sa gubat, kinaganinda ning parang baywalk, barang tulay, no? Tulay sa tibo, di ba? Kinaganing tulay, tanganing maglakaw ko man sa Aram Kambakawan, and then observing mga tugang, yung mga environmental protection, bawal magati yan. Pero dyan sa hanap buhay na yan, pwede man mga tugang na maging hanap buhay, so bunga. So bunga, na yun ang nagiging similya, mga tugang, para makapag-propagarpanin dakol na bakawan. So kadakol na species po yan, may lalaki, may babae, di ba? So, apera dyan, mga tugang, duman sa mga kababayan ta, baka dainin do aram, matibayon iyan na panghigop kan mga ati, na niya umpos sa paros. Yung carbon dioxide, mga tugang, dakulaon ang nakukontribo kang bakawan para surupon yan. And at the same time, nagsisirbi man sinda na oxygen bombs, nagtataon ng preskong paros, oxygen, sa tuya pong palibot. Arog ang kaimportante mga tugang ang bakawan. Kaya sana, duman sa mga kababayan ta, mga tugang, manatili na maging aware, i-edukar ang gabos na pangatamanan ta po yan, tangani po na pagabot lang aldaw, day po magkaigwa ng problema kita. Ayo. And then, day ma-raot ang sabi nga ni kaya ni biodiversity diyan po sa lugar. Hello kay Tommy Molet, diyan po sa Daraga, nakaantabay po. And then, siyempre, sa mga suki natin, si partner King Rinaldo, si Bing Buen Boris diyan sa Malilipot, saka si Sir Jeff Santos, diyan po sa Australia, sa Queensland, Australia. And then sa gabos pong nag-antabay sa tuya pong DCGB News on Facebook page as in DCGB YouTube channel. Okay, ano nang ngunyan? Pitsa 15? Nako, Pitsa 16 sa aga, and then pitsa 17, kita-kita kits tayo, mga tugang sa Ayala Malls. Para digdi sa Earth Forum and Expo Year 3, handog bukan DCGB. Para po mga tugang sa padagos na advokasya na pangatamanan taso pong kapalibutan, mag-advokar mga tugang para po sa pagkapakusugan agrikultura, kang turismo, kang salud, mga tugang asin siyempre kang pagiging resilient kan mga Bicolano, kang mga kababayan ta. Good morning kay Sir Edwin Ribangcos. Mabuhay ka, sir. Ang samuyang ka-agri. Ang samuyang consultant dyan po sa Laudato Si Cooperative. Okay? Si Ma'am Annie Armstrong, nag-antabay po dyan mga tugang sa Australia. Yan. Watching from Masaguso. Good AM. Sabi ni Edwin Ribangcos. Ayan. Si Ma'am Annie niya po dyan sa Melbourne, Australia. Okay? And sabi ni Tommy Molet, duman ngayon papamar sa lugar ko, Kaditan Magallanes, Sorsogon, may ordinansa ang barangay para sa mga bakawan. Miyapi. Bawal duman magputol o mangahoy kan mga nasabing kahoy. Salamat kay Kagawad Malyet sa padagos na pagataman ka mga kakahuyan duman asin aniba pa sa mga kabarangay ko. Iyo po yan. So, talagang kaipuan po ang sabi nga ni malasakit kan sa tayo po mga kababayan, including kayan po ng mga mga kabarangay ta, mga barangay officials natin, no? Okay, padagos study di sa aga bispiras kang Earth Forum, so handa tanang sa tong mga sadiri, mga kababayan tang mga farmers, asin mga advocate na nangangatao po sa kapalibutan. Kita tayo dyan, mga tugang. Maraming mga magagandang tema ang sa tuya pong madadangog sa mga forum na gigibuhon, mga tugang.
tangani po na magiyahan kita ka mga dapat ang giribuhon para mapakusog tapuyan na agrikultura. Di ba? Sustainable agriculture and climate change. Yan, mga tugang ang paggamit ka mga makabagong mga kagamitan, pagkatapos siyempre ang padagos na pagpakusog, kaya po na laban sa climate change, and then siyempre ang pagpakusog man sa mga kooperatiba ka mga parauma. So yun sa mga tutukaron. And then siyempre di maiwasan po na yung health promotion, dapat yan po yan di kita makakaabante kung maluyan sa tong salud. Kaya yan po dyan ang manungod po sa pangataman sa satuya po mga salud. Okay? Health promotion. And then siyempre mga tugang sa tuyang pagsisira, ayan po dyan yung sustainable and innovative practice in fisheries and aquaculture. Kasabay ta po dyan ang satuya pong mga amigo from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Okay? And then siyempre ang Department of Tourism. Yan. Para po tawa ng importansya ni po ng mga sabi nga ni kayan pagpakusog, as in ataman kan mga farm tourism sites, tangani po na mas lalo pang pasyaran. Takang noramdo po kang COVID-19, iyan so talagang ipinus mga dugang kang regional director na si Herbie Aguas kang DOT5 na di nga kita dapat matakot. Kung kita nga papadistansya, unidigdi kita sa farm, magdistansya, talagang madistansya kita digdi. It is an open field, and then yan po. Duwang klase kaya yan, no? Yung mga farm tourism, there are farm tourism sites na maani ka lang at tapos bibili ka ng mga produce dyan. Pero ngayon may mga combinations na Igwa na ning farm tourism sites na igwa ng restaurants para pwede kang kumain. Igwa naman ganyan na igwa ng mga swimming pool para you enjoy. Di ba? And then igwa mo naman in mga accommodation. Pwede kang mag-star sa tent, pwede kang mag-star sa kwarto. Air conditioned o sa electric fan, yun. Mayroon na po sila mga provisions dyan. And that is being accredited mga tugang kang Department of Tourism. Yan, mga tugang ang mga papasyaran, di ba? Na buo mo sa halimbawa sa Rojan nga yung Aguas Farm. Punta ka doon, you want to watch Mayon Volcano, mailing mo po doon ng bulaos niya, tapos karokarigos ka doon ng swimming pool. Tapos, igwa pa ng zoo. Di ba? Kadakol po na mga dudumana, no? Yung Elmiro de Sea, dyan po sa Kamalig. Pwede kang punta dyan at mayroon din silang pagkain dyan. Ayan, yung marami na mga farm tourism sites na pwede pong pasyaran. And then, siyempre, mga tugang tutukaron man dyan sa pagtiriponan sa Earth Forum, mga tugang yun po na yung ating kagustuhan, mga tugang na makakuha kita ng power from the sun. Yan, yung energy from the sun. Di ba? Para po magiyang kita ng mga dapat ng gibon sa kita pwedeng makakuha ng kagianan, halimbawa kung gusto tang mag-put up kayan, di ba? Individually, di ba? And then siyempre mga tugang pag last day kayan yung DCGB anniversary at 66. Yan, kasama natin yan yung mga mahal natin mga kapwa senior citizens. Okay? So yan po tabi. Earth Forum, mga tugang, and Expo Year 3, 17 to 20. Markan po nyo sa kalendaryo yan. Okay? Marami pong mga mga kababayan kita na ma-display kasi ng mga produce, mga products. So, pwede tayong bumili dyan po sa indang mga booths na ibubugtak po dyan, mga tugang sa Earth Forum and Expo Year 3 sa Ayala Malls. Okay? And then, syempre, sa mga ka-farmers naman, may mga ka-farmers po kita, mga coconut producers o coconut farmers. Ayan, may mga gigiribuhon man mga tugang na mga aktibidades para sa Indo in cooperation with the Department of Trade and Industry, tapos yung po na CFIDP, yung pong Coconut Farmers and Industry Development Plan
na hali po duman sa Coco Levy Fund. So pinagagastos na po yan para matawa ng ano yan, sabi nga ni kaya ni kaaraman ng mga paraoma, matawa ng benepisyo, mga tugang para po dyan sa sain ng mga produkto. So igwa po ning gigibon sa aga para sa mga coco farmers mga kapwa natin coco farmers, mga tumatangkilik sa mga coconut products. Ayan po tabi, magpa-share ka mo dyan po sa Pacific Mall sa aga. Higwaning Saud Albay Coco Expo Year 3. Year 3 no nina. Year 3. Witness mga tugang, and sabi nga ni kayan yung wide variety ng mga coconut products hali po sa mga coconut farmers starting po yan sa aga hanggang pizza 19 sinda. Yan. And then may mga coco-rific events na ipinaglatag, di ba? May guwaning sabi nga ni kaya ni mga pag-lecture para maturuan sa mga ka-farmers manungod mga tugang sa seminar on food licenses and nutritional benefits of coconut. Para po maukudan maraman nindo po yan. Ang tema is what's in it and what is not, unhusking the treasure of coconut. The coconut nut is a giant nut. Di ba? Yan ang mga kunyan, di ba? Para po duman sa mga kababayan natin, mga ka-farmers, mga coconut farmers natin. Yan, i-showcase natin ang mga produce natin. Then, nakaipuan magprakoprak. Kaipuan sana na gibunta ang mga produkto na kapag-pinabang para po maitao ta sa mga kababayan Nakakula pong benefits po yan. Mga tugang na coconut para po sa mga kababayan Alright. Iyo po yan. Duman sa mga kabarangay mga coconut farmers, magparehistro po kamo sa PCA dyan sa indang National Coconut Registry System. Tangani po na makakuha ka mo ning baka benefit ka mo ka mga kunyaninda, mga piga po niya tong programa, lalo na ini pong pagtatanom nin mga varieties, mga tugang ning coconut. Base man sa utang kang presidente kang Pilipinas na makapagtanom ning 100 million na coconut by the end of his term. So yan, may may programa na po yung yung PCA manungod yan na nagtatausin din ng libre. Pero yan, kailangan na kasabi ka, registrado ka dyan po sa Sainda na listahan kan mga legitimate na mga coconut farmers in the Philippines. Pagkatapos mas as possible nga magkaroon ng kooperatiba para mas maganda po ang benefit na makukuha. Okay, so mga kabayan, mga ka-farmers, kita-kita tayo. Mga tugang dyan po sa aga, sa Saod. Tapos sa Pizza 17, dyan naman tayo sa Ayala Malls para po mga tugang sa Earth Forum and Expo Year 3 kang DCGB, as in mga ka-partners natin. Alright, babalik po kami. Standby lang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, 1:30, Forum 3, ang tema Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, 1:30, Forum 5, ang tema Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod. How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, 1:00 ng hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB as in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum at Expo Year 3 hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3 live sa DZGB as in Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sinabi ni President Ferdinand Marcos Jr. na tinaawanin pardon ang nasa 143 na Pilipino sa United Arab Emirates o UAE kung sa insigun sa presidente dakulang tabang ini sa dakol na pamilyang Pilipino. Mientras tanto, daing managtaon in detalles ang presidente manungod sa pardon, alagad nagpasalamat ini kay UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa pakikipag-uron kaini sa telepono. Nagpasalamat man ang presidente sa humanitarian aid na ipinaabot kan UAE sa Pilipinas kasunod kan sunod-sunod na bagyo na tuminama sa nasyon. Katakod kaini naglalaom si President Ferdinand Marcos Jr. na magpapadagos ang pagpapatibay kan relasyon kan Pilipinas asin UAE. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Discover great deals and offers in one of our biggest sale of the year, the Metro 42nd Anniversary Sale from October 18 to 20, with big savings of up to 70% off on great selections. At the department store, avail of our MRC members exclusive treat. Get additional 10% off on selected items. At the supermarket, exclusive treat to all MRC and MBC members. Free gift with a minimum single receipt purchase. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 202660 Series of 2024. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, kabalik po kita sa programa. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang balik po ito sa programa. Second part ka na ribanan niya to sa Aramon niya to kunyang pungal daw. Uy, napapalaban ang mga taga-Daraga at saka mga taga-Ligaspi. Duman po mga tugang sa Sorsogon City. Para duman sa pinagigibong festivals of festivals, regional kasangkayan, regional festivals of festivals, street dance competition. Ang maglalaban naman 8 na mga competing contingents. Yaon siyempre yung Kagsawa Festival kang Daraga, Albay. Kahamugaway Festival kang Kawayan Masbate. Pinyasan Festival kang Daet Camarines Norte, Sugbo Festival kang Karamuran Catanduanes, Kamuyan Festival kang Bao Camarines Sur, Ibalong Festival kang Legazpi City Albay, Gayon Ciudad Festival kang Sorsogon City sa Sorsogon, Asin Boyadores Festival kang Naga City sa Camarines Sur. Di ko lang aram kung gura ng premyo kayo ni, pero dakula da po. Good luck po sa mga Albayano at saka mga Ligaspeño at saka sa mga taga-Daraga na napapalaban po asin sa gabos po ng mga Bicolano na nagkapiling po kan sa Indapong Tibay, mga tugang sa street dancing competition, showcasing mga tugang sa inda po ng mga kultura, istorya kan sa inda pong mga pinagikanan ng mga lugar. Yung Kagsawa hali na ini duman sa nagipag-compete na ini duman sa Manila, di ba? Sa Aliwan Festival. Good luck po tabi sa Indo. Tapos ang abang tapa, so kung sisian makauli kan 2.5 million para po duman sa Miss Kasanggayahan. Mangyari di mga magagayo na mga kompetisyones yan. Okay? Anyway, duman sa mga kabarangay ta, dugangan to pa na istorya. Alin po dyan sa luha, si Karen Ala, nasa linya na. Para sa dugang na may impormasyon, yung sa iyong pong area of responsibility. Karen, good morning. Please come in. Good morning, tabi si Mar. Good morning man sa gabos sa mga paraan tabay. Para sa dagdag na istorya mo niya na pagkaaga, para mintas na naglinig-linig man pagkilingon ang printera kan Legazpi City Hall sa mga oras na ini dahil sa pag-arali kan mga makanuso ng nagkasarabot na wire activities mo sa may City Hall. Kan ina po tatabi direct Mar ang mga nagkapirang personahe na nag-arali kan mga wire yung nag-family repeat na maintenance team kan City Hall, sinabing direktiba inihali kay acting Mayor Bobby Cristobal. Sa nga ni magkaparalitan ini mga wiring na linya kan kuryente kan City Hall na napag-araman niya to na kan sa mga nag-aaging aldaw bagatabi Sir Mar na nagparasikilat, dalugdog, na halos surunod-sunod kan sarong hapon. I think ang nakaaging Webes ito, inaagahan pa lang talaga tabi Sir Mar na Biyernes, nasulok pa lang sa mga wire, darakan pagkikilat, kaliwa kanan ngayon, so pagkaralayo kan mga wire,
Sa kumpirmasyon niya to sa mga empleyadong nasa public assistance desk, arabot-abot ta tabi kaya ito pala sa pagkasulo, buda puro kalayo kan mga wire. Kung kaya sa mga computer, ATM, buda internet kan mga aldaw na ito, nagka-arafektara ng gad. Ngunyan tabi, Direkmar, susugda sa direktiba, ang mangyayari, dahil nang dapat na mga sarabot-sabot na wire, kung matangad ka ng gadik sa may video, plano na iibaw na andin niya, buda pagkabuktakan mga wiring. Tangani lamang na gumayon ang taas na printera kan City Hall. Kung hilingon man talaga tabi Direkmar, minakunusun ang view kan nag-aaraging tao sa City Hall. Dahil ka mas naiinot mo pang maiiling ang sarabot-sabot na wire kaysa sa nakalag na signage na ligas sa City Hall. Ayun. So, dyan mismo sa hampangan kang City Hall, dahil ka nang mahiling na dangling wires. Yes, Direkmar. And actually, isang yan, sikap tatabi na makuha ang lado buda kumpirmasyon sa mga plano tiktikan wiring kay Engineer Edwin Asupardo, ang head kan maintenance team kan City Hall. Tananing maaraman tananggad kung talagang continuous or lilinigan na talaga ini wiring digdi ang printera kan City Hall. Yan tabi ang istorya hali digdi sa may City Hall, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Karen. Baka dugan yan po mga dugan ng mga impormasyon. So, ang dapat nga rin sa kabus na pakarayo ng marayan mga karalay-kalay, mga tugang na na mga alambre o mga kable, kan telepono, kan kuryente, kan mga internet, di ba? At dapat may arog sa ibang mga nasyonal na dumanta, wala yan sa itaas, sa irarom din na pigpaagihan, kaya lang din sa to, garo dahi pa yan na pigpaplarano yan kay pa, na mga previous pasanggon ang kundi, dahi po na hamanta garo, yan, mapagal garo. Diba? At primero, kung daing nagkakaralay-kalay dyan, halimbawa man bumagyo, mga tugang, daing mapuputol, diba? Daing malalaglag, diba? Kundi iya po yan, at least yan po sa City Hall, dahil karalayo na po ka nag-aging pagkirikilat, nag-arap aliw na duman sa ampangan, tanganing maging magayon man daw. Yan po ang direktiba mga tugan ni Acting Mayor Bobby Cristobal. Okay, so yan, para maging malinig ang ampangan, iibahon ang dalan, kung ibahon ang lugar kung saan maagi sa mga kuryente, sa mga kable, mga tugang dyan po sa hampangan kan City Hall. Okay? Okay man po yan para po naman sa mga kabarangay ta. Now, magayon po sa mga naging talakayan kasubago, duman mga tugang sa ginibong Kapihan sa Bagong Pilipinas, hosted by PIA, Regional Director Dudes Marianito. Ayan. Ang bisita kasubago, mga tugang si Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd. And duman, mga tugang, talagang tinawanin doon mga kababayan natin ni Director Sadsad na ang edukasyon iyo ang basic driving force, mga tugang, para po sa pag-uswag, progress and development, sabi niya, mga tugang. Kung kaya dahil talaga ninda pigpabayaan sa mga aki, especially mga grade students o early grade students, yung mga learners na magpabayaan itong pig-apod na learning gaps or losses dahil po duman sa nangyaring pandemya. Kang 2022, kan magbarali ka na sa mga estudyante sa mga eskwela, nagkaigo tulo sila ng assessment. Hindi niling sa mga kakapasidad, mga tugang kang grade 1 to grade 3 na magbasa. Mangyari na, discovery 27% na sana. 27% duman sa mga naka-enroll na mga estudyante from grade 1 to grade 3 ang nakakabasa. Mangyari daw. Yung kayang magbasa. O kaya ang ginibo, nag-device mga tugang ning iskema na sangun yan, pigsado doon ka national and even international na mga pag midbid
dahil naisalbar ninda, nahiling na su epekto, naisalbar ninda na sa kunya dakol ng totoong magbasa. Salamaton sa sobra sa 6,000 na mga paratukdo na tsuminaga diyan po sa grade 1 hanggang grade 3 na mga elementary pupils na makabasa, asin makapagbilang. Dua ini kambal numeracy and yung yung reading. Ang tinawag po ning atensyon mga tugang. Kaya ang sabi, mga tugang duman po sa dalagan kasubago na nahiling ko sa Bagong Pilipinas, kapihan sa Bagong Pilipinas, na ang sabi, mga tugang, padagos ang sustenido na pagprogreso kan abilidad kan mga grades 1 to 3 learners, and then padagos po ini yung papakusog pa tangani na matrim down ning gusto ito pong mga bilang kan mga sabi nga ni kayan dito ako magbasa o di nakakabasa na mga grades 1 to 3 learners. Okay? So dapat ang target ninda mga tugang na ang mga ini maging grade ready. Kaya de naglangkaw so kapasidad mga tugang ka mga kaakian. Ang sabi mga tugang ni Director Sadsad, pinag-uurgulyo niya na sabihon mga tugang sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na sa indang learning recovery program, as in yung 8-week learning recovery curriculum na pinanotan kan DepEd Region 5, nakakuha na po niya ng national and international attention kan education specialists, stakeholders, and policy makers. Yan po tabi supangenot na focus kan learning recovery program, iya po ang implementasyon o pagpapautob kan 8-week learning recovery curriculum sa laog po nin tulong taon para sa mga grades 1, 2, and 3. Taang sa indang projection na pag-abot kan 2025, ang kada aki saro ng mambabasa at isang numerate. Yan, yung tataong magbilang at saka matibay na magbasa. Yan po tabi adi. Ano pa ito sa natalaan ko? Sabi niya, yung 8-week learning recovery curriculum, sarong nakatarget na intervention para mabawi itong mga learning loss sa mga estudyante sa early grade level. Nakasentro ini sa pagturo nin mga pangenot na ensayo o skills sa literacy and numeracy para sa grade 1, 2, and 3 sa primerong 2 bulan kan school year. Yan. So yan po tabi adi mga paghiro kang mga kababayan nato dahil ining sa indang 8-week recovery curriculum na ini, 8-week learning recovery curriculum, first in the Philippines. Sinda suguminibo ka ini. Kaya pigiling na sinda aro na kaniba po ng mga reyon asin maging kanibang mga nasyon. Di dakulang bagay po yan para mo sa Bicolano. Salamaton mga tugang sa Maigos na regional director na naisip po yan. Saka siyempre, dito matawal sa mga maestra, pasalamatan ta na talagang tsuminaga mga tugang natutukan ining mga aki na so iba maluya magbasa, so iba di talaga tataong nakakabasa. Tanatengay. Kana gagawa modular, tsaka duman sa sarong, bibarabad sa nagano, dahil na natuto, dahil na nagigiyahan, di ba? Yan ang talagang very basic, di ba? Magbasa, magsurat, tsaka magbilang, di ba? Reading, writing, arithmetic. Ayan yung pinagtulo. Huwag ikaw kangaya ka na abilidad kayan, maski sa ka na dumalagan. Mga tugang, basic, no? Ayan ang pigpakusog ninda, and nailing po ninda ang progreso. And then,
Iyo po yan ang ano. Pagkatapos may mga nagkaigwa pa naman ng ibang mga pag-ururon, mga tugang manungod sa alternative learning system. Naigwa na palang senior high school kayo na di. Yung ko na naraman. Wala ka tapos pang elementary sa nata. Ay, senior high school na. And then, yung paliwanag mga tugang ni Director Gilbert, manungod po duman sa advantage and disadvantage mga tugang kung ano sarong aki na-expose mga tugang sa social media. Because some are claiming na dahil sa social media, nagkaparatal na. Dahil sa social media, nagkarelibong na. Pati nga yung pagtaram shortcut na. Pati pagsurat shortcut na. Nagkaparatal nga sa social media. So iba nga ya, nagkagawa na yung negatibo, mga tugang na epekto sa inda, minsan naging agresibo pa. Tiga-arong na sa mga nagkairing naman sa social media. Ang sabi ni Director Sadsad, duwang bagay nga yan. Talagang may negative tsaka may positive na epekto yung exposure ng sarong aki sa social media. Ang positive note dyan is, yung positibo is, nakakaukod siya. Ay, nailing sa mga aki, no? Ako sa mga king ko nga, supang ko apo ko, mangalas ka. Even sa mga pronunciations mga tugang daog pasuina. Tapos nakaukod mag-English, diba? Dahil pa sa nailing niya mga tugang na nakakatabang sa iya pong sabi nga ni kaya ni pagdakula yan. Ang saro lang na negatibo diyan kung day mga tugang nagigiyahan tanapapaduman sa mga sites na kung ano-ano, di ba? So, yung suggestion mga tugang Director Sadsad, dahil ipagpabayaan ng mga aki. Dahil ipagpabayaan ka mga magurang kung sisema na matuad dyan, na magsulusulo sa nang magpara-browse dyan ng mga aki. Giyakan. And kung may mahiling na big browse na bako, magkakani ko para sa edad niya, pagbawalan. Yun po yan baga talaga. Sabi nga ni kaya ni dapat giyahan ang mga kakian na ini. Yan po ang mga pagtutok sa edukasyon mga tugang. Maganda na yung programang ini kang kapihan sa bagong Pilipinas na bibintilar kang mga maniba-iba po ng mga mga ahensya di gobyerno so sa mga programa. And then natatawa ni pagkakataon na linawon yung nagkakapira po ng mga agam-agam ka mga kababayan very good po yan pagpatuloy. Director Dudes. Iimbitar ka sa kuya ni Director Dudes. Kaya lang sabi ko direct dahil kita pwede maghali sa programa. Natsimpo pati na yan ang ganda oras na yan nagpupoon na 9 o'clock na po ang kapihan sa bagong Pilipinas hanggang sa mga araw ganyan mga oras kaya din ang kita makakaali para makapagpartisipar duman. Pasensya na po tabi Director Dudes as much as I would like to be present pero yaw man po dyan ang sumuyang reporter si Joshua James Vino. Time to time na-attend din po yan sa pagtiripon nito pong yan weekly. Okay, mga kapatid, oras dato 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, mga tugang balik po kita sa programa ngunyan pong pag-aaga digdi po sa Aramon Yato ngunyan pong Martes. Martes na po tabi, mga tugang, kaya maguris kusar na sa mga misis. Rekas-rekasan doon na naman, sarap-sarap na mga premiuhan. 35 minutes after 11 o'clock in the morning, kunyan pong aldaw. Kaya po sa mga kababayan natin, mag-aris kusar, asin planuhon ang mga pagkakagastusan. Nagralangkaw mga tugang ang presyo kan petrolyo. Asin iba pa. Maray na lang kanakaagi pong September, nagbaba yung inflation rate sa Bicol. Ayan, di ba? Sana matian po talaga yan, mga tugang, sa tuyabong palibot, no? Pero iyo po yan. Sana ini po ng mga masunod ng mga aldaw, maka-inspire sa mga kababayan nato na mag-produce na sila ng pagkain. Kaya, hindi po sa Earth Forum, pasyalo kayo. Particular dyan sa mga discussions on agriculture, tapos digdi po sa fisheries, di ba?
Because these two agencies, mga tugang padagos na nagbubusol na kita po mga katugang pakinabangan taan mga ano yan, mga bagong sabi nga ni kaya ni teknolohiya ngunyan sa pagtatanom. You do not need mga tugang vast tract of lands o dakulang dakadaga para makatanom ka ng pagkaon mo, kundi maging sa container pwede, urban gardening, container gardening pwede, vertical or horizontal gardening pwede, mga tugang, name it and they have it, di ba? Ang kaimpuan sa naman is maturuan ka mo kung paano magpreparar kan mga pagtatanuman, di ba? Ada kulang bagay po yan. Ngani na makapag-produce kita ng pagkaon ta, and then yung kakarampot natin kinikita, hindi na mapupunta sa palengke. At least dyan sa barisbisan ka narong mo, kaya dyan po sa likod mo, backyard, o kaya sa indo pong ano yan, sa indong natad, makapagtanom ka mo ng pagkaon nindo. So basic lang, halimbawa, panggisa, yung mga pangsinigang, o pwede mo itanim yan dyan, di ba? Sa sendo pong natad, maging sa container pwede. May mga bago na po niya na sistema. At least ma-inspire ka mo. And then, haramon po nindo yan. Magtinir ka mo kaya magdangog. Tagani po na makaukod kita. As in, mag-question. May mga ano yan. May mga paglilinaw na gustong malinawan. Okay? Pagabot naman naman sa fisheries and aquatic resources natin, yan, nagigibo na po yan. Di mo na kay puwan na maghahanap ng dakulang fish pond para makapagpadakula ng sira. Maski dyan sa arong nindo pwede. May mga bago na pong sistema. Yung recirculating aquaculture system, pwede na. Diyan magdiyan ka mo sa harong mga tugang ni Dr. Manny Estipona. Diyan yung mahiling ang sustainable fishery. Kung papaano na maski na ka sa dagat, pwede ka makapadakula ng mga sira. Pwede ka magpadakul, magpataba ng mga hanit. Pati buyod. Di ba? And kadakol na mga sabi nga ni kaya ni pagbabago ngunyan mga tugang na pinag-introduce. Ang saro sa purpose kayan mga tugang kang BFAR kung nga ta pigigibo nila yan, pigpapaisi sa mga tao and pigpapapractice sa mga tao. Tangani na kita baga di sa Bicol, particular sa Albay. Yaw na digdi sa tuyang gabus na klase ng mga tugang ng kalamidad, pinakyaw ta na. Kung sa dagat, pag may bagyo day makalawod. Di ba? Minamahalon ang sirata, pigbabiyay pa siring sa ibang lugar. Now, kung igwa ka na, kung nagkaparalaom ka sa nasa dagat, talagang mamirisyo ka. O ni nga igwa kita na pwedeng gibuhon. Iyang patingon yan, pati ang dagat, tubig alat na yan, ay kaya na nating gawin yan na wala sa dagat. Mag-alaga ng mga nabubuhay sa dagat, pwede dyan mga tugang sarong sa naman nindo. Yeah. And nagibo mi na yan ni Father mo muy duman po sa vertical crab farming ta. And then si Sir Manny, Doc Manny Estipona, diyan sarong niya, di ba? Meron diyan alaga ng mga hito, may alaga mga tugang na mga mga tilapia, di ba? Ay, pwede palang gawin. Pwede nating gawin. Iyan, maukuran pa nindo yan. Dyan po sa Gibon pong Earth Forum na mga bagong mga pang sustainable na fishing industry, di ba? Para po sa livelihood ka mga kababayan ta. And then ngunyan pati magayon naman ang mga pigigibo kang BFAR. Pero duman sa ngaya pag tataon ng libreng similya ng mga sira, igwa naman sila mga pagtukdo, mga tugang, kung paano na iproseso ang mga sira into another product. Yeah? Yung value adding.
Para, sabi nga ni Kayan, in kaso, day makasira, day makalawod, may hanap buhay pamanggiraray sa mga kababayan ta. Di ba? Iguana sindang, apera ka itong battled sardines. Madali lang gibuong pala yan, battled sardines na yan eh. Di ba? Yung lalong Spanish sardines, madali palang gawin yun, no? Kung lang nalaman yun, mag-demonstrate doon kay Father Momoy sa Laudato Si Farm. Masarap at malinamnam. Pagkatapos, pwede palang gawin na longganisa ang sira. Fish longganisa. Di ba? Kadakol na mga pagkaon mo niya na na-produce ninda na training na sa iba pong mga farmer organization, fisher folk organization. Sa tabako, kadakol na mga nakaukod yan. Kasi sa iba, so, ano yan, sana magdarang sampula di. May patikim naman ano, Jeng. Igwang fish pulburon. O, yung ganunan man, pati pulburon, nagigibo ninda, hali sa sira. Tayo yan, ang purpose ninda is, halimbawa ngayon naghabagat, dahil makalawod, may storm, may abot yan, may darakula ang ukol, paano gibunta kaya? Yun so na-produce ninda, yun ang panghanap buhay ninda. Iyan mga pigtuturo mo niyan, mga dugang kambifar. Afera dumasok padakuna ka mga sira, igwa ng mga bagong mga produkto na na-introduce sa mga fisher folks ta. Yan. So, sana magdara ng sample si Ardi, ano? Patikim ng fish longganisa, Ardi. Pagkatapos kay itong fish pulburon at saka marami pang iba. Marami po yan ng mga pigigibo na pigti-training po ninda. Bako na lang sa tinapa. Igwa naman ng mga sardinas na nagigibo po sinda. Bako lang sa lata. Kundi duman mga tugang sa tamahalan tin cans kundi duman sa mga preserving jars, nagigibo po ninda. Madali lang ang ang proseso. Kaya duman po sa mga kababayan ta, huwag niyong sayangin yung pagkakataon na sa sarong venue, pigtiripon kan DCGB, iyan po na mga ahensya di gobyerno makakatabang makatuwang sa tuya para mapakusugta ang pagtanom, mapakusugta ang pagsira, mapangatamaan ang tuya mga salud, maturuan kita kung paano kita maging resilient na maski po kita binabayo ng mga malalakas na mga kalamidad, patuloy tayo nakatayo na parang kawayan lang. Di ba? After na umapay, tayo giraray. Arugan ang Bicolano. Di ba? Arugan Albayano. Pagkatapos siyempre, paano mapakusog ang mga ang turismo sa bahikan farm tourism. Yeah, bininiskas ko na kasabago yan kung anong klase yan. Pagkatapos siyempre, mga tugang yung kalusugan sa yung health natin. Di ba? Kailangan natin yan. Paano mo mag-ibo yan na pagtanong, pagkatawang ka sira, paproduce ka mga produktong alis sa sira, asin iba pa pagkatama sa palibot. Kung maluyang salud ta, dapat encompassing po yan ka, boss. Parang synergies. Integration na nga pagsama-sama. Mga tugang kayan po na gabos na yan, kung interconnected po yan, mga tugang sa tuya pong environment. Diba? Yan, para po duman sa mga kabarangay ta. Yan ang mga mga dapat po niya itong tandaan. And then, ngunya na aldaw, apon kasudma, hanggang ngunya na naging kainoti-noti, mga tugang na naging host ng Pilipinas, duman sa pagtiripon manungod po sa disaster risk reduction. And then duman sa pagtaram kang presidente kang Pilipinas, hinagad niya sa mga nasyones na nag-aratindir duman, garo 60 nasyon yan na nag-aratindir, na sabi nga ni taga United Nations representative on disaster risk reduction, na saludo sila sa Pilipinas dahil nagsirbing liwanag daw. Dahil lang duman sa mga best practice, mga tugang sa climate change adaptation, pagkatapos po sa disaster risk reduction. Di ba? Lalo na sa Albay. Yung inestablisar ni Dr. Cedric Daef na APSIMO, Albay Public Safety and Management Office, dakulaong pumbagay yung para sa mga Albayano. Ayan. I-practice lang talaga. Di paglingawan. Di ba? Di paglingawan.
tangani po na isabuhay tanayang pirmi. Tangani pong maging mugi kita. Yan po mga ano yan. Taram-taman sana nakita po digdi sa Pilipinas. Digdi sa Albay in particular, talagang bibayo-bayo kita. 'Di ba? Namamatian ta na yan. Sabi kang presidente, sana ngayon sa mga nasyon, magbarawas naman ng mukhang mga nakakontribo sa pag-init ng kinaban sa climate change. Kami nga sa Pilipinas, victim kami kang climate change. Dahil sa magkukusog na bagyo minakaragi sa mo. Kaya ang sabi, mga tugang, dublihon. Sabi kang presidente, dublihon ang aksyon sa disaster risk reduction. O yan ang pangapudan kang presidente, mga tugang, sa maniba-iba mga nasyon nag-atindir. Kaya po mga tugang na ano yan, pagtiripon, manungod po digdi sa Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Para po duman sa PICC sa Manila. Kaya baga may ganban duman pagkatapos dahil eskwela sa iba, dahil trabaho. Ano? Okay, sige po tabi. Mga kababayan, dagdagan tayo istorya, alin po niya sa luwas. May naka-flash na mga tugang na mga pag-iribata na gusto pong magpaabot ng impormasyon, alin po dyan sa iya. Sa area of responsibility, Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Go! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga Parantabay. Welcome na welcome para kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad. In kaso totalmente na talagang tanggalon ang mother tongue. Mother tongue. Medyo mobile instruction sa mga eskwelahan sa Kopkan DepEd. Iyo ta. Dahil matatanggalon mo na talaga, pasado na sa batas. Naglaps intulo na baga Sir Mar? For implementation na yan. Grade 1 to 3 man sa nabaga. Kaya siguro sa iya, welcome man ini kumbaga sa sadira niyang pag-iling dahil dakit ito talaga Sir Mar. Igwa naman yung mga sektor na kumbaga nag-request na talagang tanggalon o suspenderon na muna ang paggamit ng mother tongue para sa mga aki na estudyante. Alagad sigun kay Sadsad, although naging batas na ni Sir Mar, maalat man sinda giraray ka na guidelines o kaya an implementing order. May IRR? Dagos na rin ng tanggalon ining mother tongue sa DepEd. Tapon, kinder, grades 1 to 3, bawal nang gamiton ang mother tongue. Instead, ang magiging media of instruction is English and Filipino. Sabi ni Gilbert, welcome man ini para sa saya bilang regional. Although din naman yan talagang makikinibaw batas na yan na Sir Mar, pwede talagang para saya welcome. Kahit man talaga may mga nag-request at tanggalon ang mother tongue. Pero sa kunyan, waiting sila kang implementing order. Di man pala ning violent reactions yun. Director Sadsad. Pilaro mo ka ito, kang grade 1 kami hanggang elementary, may libro kaming Bicol. Duman yan ako suso, badong-badong, ngain similing. Magabat ang ubi ni Badong. Ay mga libro kang ito sa pagbasa para masabutan. Kundi sa ngunyan, siyempre iba naman tsaka kinakailangan natin nasabi ka ni Kasubago baga ni Director Sadsad, basta guided lang ngayang aki duman sa paggamit ng social media o exposure sa social media, nakakatabang sa aki na makaukod mag-English. Correct. Di ba? Makaukod ngayon kung anong mga dapat ang maukudan na makakapagpayaman ka sa iyang kaisipan. Sabi niya nga ni baga may makwapo siya na dahil pa man talaga ito magbasa pero matibayan ng mag-English. Abo na mag-Bicol. Dahil sa paggamit ng gadgets pero dapat talaga well-guided kan sa indang mga gadgets. Well-guided. Okay man pala sa hierarchy kan DepEd Bicol. Bagay naman siya nabagi ni batas na yan Whether they like it or not, talagang masunod kita dyan. Kan 2013 kaya binawal yan okay, tinugutan na magamit ng mother tongue. Ngunyan inamyendaran itong batas na ito, nalingaw-lingaw ang garo kang presidente dahil napirman dahil ibang binito kaya lapsin dulo. Okay. Sa may yan dagdag na istorya.
alidigdi sa luwas with DepEd Bicol kasarabay sa Kapihan sa Bagong Pilipinas. Joshua Bidboy, DCTV. Thank you very much. Pagadugang si Joshua Bino nakatutok po duman sa Kapihan sa Bagong Pilipinas. Yung mong kanina, pigdiskutir tama ng udbod yan sa pig-orgulyo ni Director Gilbert Sadsad. Ito po na naging resulta kan sa inda pong sa indang intervention sa mga aki na aning mawaraso learning loss dahil lang po sa pandemya. And nagtry po sinda na by 2025 ngayon sa indang timetable na gabos na mga aki from grades 1 to 3 mga tugang, mga matitibay na magbasa at saka numerate, yung matibay na magbilang. Ayan po, tabi magayo na mga intervention yan. And then yan po na nahiling na mimirar na kang national asin po kang maging international na mga stakeholders dahil lang po sa magayon pong epekto sa mga aki. Ayan, sige po tabi. Salamat sa mga paratukdo tabi sa Indo. Tama-tama nag-celebrate pa kita kan World Teachers Month. Di ba? Happy Teachers Day po sa inyo. Happy Teachers Month po sa Indo. Salamaton sa padagos na paggabay. Sana wag kayong magsawa. Kaya nga, believe nga ako duman sa size meal. Sobra pa. Bako ngayon eksakto yan. Pero mga size meal or up pa, ay ang mga nagtyaga. Yung mga maestrang grade 1 to grade 3 na nagtyaga para turuan magbasa sa mga aki buda magbilang. Ayos ba gani? Talagang kang mga panahon mi kayo, pawaralat kami sa mga maluya magbasa, maluya magsurat, maluya magbilang, remain. Rulia nawalat ka ba? Pigtatawa ni extra effort kan maestra. Ayan, so ngunyan, so sa indaman na sa pagpun pa sa nakang pag-eskwela, yun na po ito may 8 week na sistema kung paano tangani po na matutukan sa mga aki na makaukod kung pagbasa, pagsurat, kasabay na po yung panang pagbilang, yun importante. Yan. Alright. Mga tugang, Papa Mar, pwede pa bang magpalista sa AKAP? Ay, di ko po aram. Nagbabarelate baga. May nag-release na baga kan sa mga barangay. Nag-release sa mga barangay. Yan po yung ayuda sa mga kapusang kita. Diba? Yung mga particular mga minimum wage earners. May binibigay na subsidy ang gobyerno para dyan. Nauring yung makaurin ngayon, madakulong nagpipirila. Sabi bang kansaro, day ka man ngayon na list, tabo ka man kamag-anak. Ganon ba yun? Hindi naman yata ganon na. Uni man na saro, Papa Mar, lapaon ngayon namit kan kunyan. Lapaon ngayon namit kan pagkaon sa aeroplano. Ano nga? Hoy, para po sa kaaraman nindo, pagkaon dyan sa aeroplano, bako man talagang, bako siya masiram. Masiram yan. Masiram yan. Kaya lang, sa tuya po na sense of smell and taste, naapektaran po yan mga tugang kapag kita naglalayog. Kapag nagulong sa aeroplano, apektado yan ng mga 20 to 50% na apektado ang pagnamit asin mga tugang pamarong. Kaya, pigsisir baga, naglalayog ang aeroplano, tip ko alawig ang biyay mo, bako ngayon masiram. Bako po yan. O tikon ang dila nindo at saka ang sa indong pamarong. Ako di, naapektaran po yan, minabawas, according to studies, minabawas ng 20 to 50% ang sa imong, ang sa imong sense of smell and taste. Kapag ika po mga tugang naglalayog. While flying, nababawasan po yan.
Kaya, day ka mo ngayon magtubod na ang airplane food, mga tugang talagang bakong masiram. Masiram po yan. Kaya lang, kang pag-serve kaya, mga tugang nasa layog na kamo. Kaya mga masisa ng agad ki tubig muna kaya may alak po, alak. Yung mga makangalas na mga pangyayari, but then yan po ang realidad. Di ba? Okay. Oy, congratulations po pala sa mga kababayan ta po dyan sa Santo Domingo, particular sa Santo Domingo National High School. Ano po? Ano yan, nakipaglaban sinda mga tugang dumaan sa sa Indonesia, kalaban so kadakol na mga kunyan, mga nasyonis man kan sa indang pagpailing kan tibay sa pagsayaw. Di ba? Yung Harmony Indonesia 3rd International Culture Festival. Di ba? Naggana po sinda yung first runner-up sa group category out of 19 contestants. Tapos second runner-up sa solo category out of 17 contestants. Yan. Congratulations po and salamatan po maray sa partisipasyon dyan. Pagtauning honra, not only for Santo Domingo, not only for Albay, but for the entire Philippines because pig-representar po ninda ang Pilipinas. Iyo. Okay, o paano? Mga kapatid, iskeda na muna po si Papa Mar. Hindi po sa programa para mientras po ito mapaaram. Pero mabalik po ako tod sa naman alas 12 hanggang alas 12:30 para po sa Barreto alas 12 with Jasmine Balodoy. Kaya po po sa pangalan ni Chief Ramir Tanay, Kasubago, kasabay ta sa technical side si Juna Pulis. Doon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Gusto niya pong IT. Sa pangaramang kambilog na tropa, ako po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Camille Prats Yambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan.